Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Muso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö ta'angerenusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno ndra'ugö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, me lö mamalö wa'omasimö khöma. Ba omasi ndra'aga So'aya mangerenusi daroma liu, ena'ö tola ma'o'arifagö ia ba wa'aurima ero ma'ökhö. Eheha Ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Sinunö faza 45, ngawua si 10 irugi ngawua si 17. Si tobali tuho, ya'ia da'ö olifugö'ö wa'auri sara. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 11, imane ba da'ö, "Fondrondrongo ono alawe, ba faigi ba be'e mbörö dalingau, ba hana na olifu'ö niŵami ba omo namau andrö." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ni'ilada na so walöŵa si to'ölö ba khöda ira alawe lafotöi ono nihalö. Eluahania, no muhalö ia moroi ba nomo namania, iröi sa'ae zatuania, iröi ndra talifusönia, iröi nomo namania, isaŵa nomo wo'omonia. Miföna sa'ae, ba ginötö miföna, ba ha ya'ira si darua, tobali sambua ngambatö, ba faoma la'omasi'ö nawöra. Hulö zi manö gamakhaitada khö Yesu. No amaedola marafule Ia, ba ya'ita fefu amaedola ono nihalö. No Ihalö ita Yesu, faböbö khö-Nia, ba eluahania da'ö taröi sa'ae wa'aurida sara. Ya'ia sa'ae sondrorogö ya'ita, zamönökhi fefu zoguna khöda, ba Ya'ia göi zanolo ya'ita, sanuturu khöda lala ba wanörö lala wa'aurida ero ma'ökhö. Ba zura zinunö nibasoda, imane ba da'ö, wa lakhömi nono alawe, ya'ia da'ö me ihalö ia razo tobali fo'omonia. Ba iröi sa'ae gamakhaitania ba wa'aurinia sara. Hulö zi manö gamakhaitada khö Yesu. Ya'ita andre no ihalö tobali banua-Nia. Lowalangi samösa zogaoni ya'ita ba khö Yesu, tobali banua-Nia. Eheha Ni'amoni'ö zohalöŵö bakha ba dödöda, same'e khöda fa'abölö, ena'ö tola taröi lala wa'aurida sara, ba Eheha Ni'amoni'ö göi zanolo ya'ita, solohe ya'ita ba lala wa'auri si bohou, sangata'ufi Lowalangi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, da tafareso wa'aurida zamösana. Hadia sindruhu no faböbö ita khö Yesu ba Geheha-Nia Ni'amoni'ö? Hewisa gamakhaitada ba lala wa'aurida sara, si lö faudu ba zomasi Lowalangi, hadia ta'ohe'ohe nasa, ba ma hadia sindruhu no oi taröi furi? Da tabe'e ita nibohouni Geheha, sanuturu khöda lala satulö, sanolo ba same'e khöda fa'abölö ba wamosumange Lowalangi. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, itaria abua khöma wondröi lala wa'aurima sara si lö faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba ma'andrö khöu So'aya, be'e khöma fa'abölö, ba ena'ö göi Ehehamö Ni'amoni'ö sohalöŵö bakha ba dödöma, same'e khöma fa'abölö ba fa'atuatua, ena'ö ma'ila hadia zi sökhi, ba ena'ö da'ö nifaluama ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada iada'e, ba böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö tola faoma ta'o'arifagö daroma li Lowalangi ba wa'aurida. Ya'ahowu.